cuc. Lom kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kä mal kä Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Ruac ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ca lat ni ɣöö tëëkɛ naath ti kuda̱r rɛw ti ca rial kɛn ɣöö ba wɛŋkiɛn ba kɛ lɛp rɛy kɛmɛ kä Bentiu, lɔrä baaŋ. Jɛ ruac dan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ jɛn channel mɛ go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak ni ri kɔ̱kiɛn. Bi kɔn kä ruac dan ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Ruac in ca lat in ɣöö ca nɛy ti kuda̱r rɛw moc kɛ baŋ kɛ ɣöö ba wɛŋkiɛn lɛp lɔrä baaŋ ɛ thil yio̱w ti yor kɛ piny rɛy kɛmɛ kä Bentiu kiɛ IDP camp. Ca lat in ɣöö ba wɛŋkiɛn tuɔk kɛ lätni kɛ kɔr juɔkä mɛn bëë. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Kɛnɛ tin lat kɛ lat ɛmɛ organization kiɛ muktab mi cɔal kɛ CBM. CBM nyothɛ ni ɣöö cɔalɛ Christmas Blind Mission mi lot ni ɣöö ɛ muktab mi lät kɛ kui̱ nɛn tin kɔn ti la ciöör. Kiɛ naath tin dak nɛndiɛn. Kɛ cäŋ kä 4 kä pay 8 ruɔ̱n 2023 ca lat ɣöö dee ruac ɛmɔ dee jɛ lat lät kiɛ dee lat ɛmɔ dee jɛ lat. Ɛ ruac ɛmɛ kua jɛ la lath lät ɛn walɛ kɛ cäŋ kä 6 kä pay 8 ruɔ̱n 2023. Ɛn ɣöö ca baŋ ti ca kɛ thöp kä kɛm ɛn te rɛy wec kä Bentiu kɛ ɣöö dee wäŋ nɛn ɛn kɔn tin lät tin ciɛ ci guic dee wɛŋkiɛn dee kɛ rialikä. Nɛy ti kuda̱r rɛw ca kɛ rialikä ɛn ɣöö ba wɛŋkiɛn ba kɛ lɛp. Nɛmɛ jɛn lär dee nyɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ bi ɛ go̱r ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak ni ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bi jɛn lär tin kɔn in nööŋ kɛ thok nɛn ti naath bi ɛn kɛ cua liŋ a gɔaa. Bia tekɛ mal ɛ jɛn gua̱a̱th dan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n nɛmɛ. Bye bye. Wi̱c cɛ bi cuc, lom kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.